Good afternoon, good afternoon. Welcome back to AIR Radio. Sal Jeremiah Spain. Today, 17th June 2022. As usual, Monday to Friday. Today, Friday. May God bless us with the Juma Mubarak. So, we now bring you the news from Banjul, the Gambia, and around the globe, as usual. We start with the headlines from the bulletins. We start with Standard Newspaper, the first story on Standard Newspaper. The first story on Standard Newspaper, Sidia Jatta says 100,000 clothing allowance cannot be justified by the parliamentarians. And then over 100 children die every day of AIDS-related illness in West and Central Africa. An ex-Banjul NAM says 100,000 clothing allowance should be paid every year. NAMs tell ECOWAS Parliament government created many opportunities. NAMs tells ECOWAS Parliament government created many opportunities for youths. Egypt supports OIC summit preparations with IT equipments. And then Lands Minister says 98% of real estate developers are Gambians. Three ex-Social Security Housing Finance Corporation staff sue corporation for 310,000 for damages. Melvin appeals after losing custody of his child. Brikama, sorry, Banjul City Council plants 10,000 nursery fruits, flowers in 14, let me expand, in 14 Banjul schools. And then Ministry of Health, Ministry of Higher Education, Research, Science and Technology, rather, signs MOU with Ministry of Technical, let me see, Ministry of, they sign Technical and Higher Education with Sierra Leone. The MoEYS signed MOU with Ministry of Technical and Higher Education in Sierra Leone. So after that, let's see whether we can see another stories on the side. Gambians athletics team return to heroes welcome. Men of Excellence, Hazrat Abu Bakar, and then false prophets that are here also, and hip hip hooray. All these are stories on Standard Newspaper. And global food security at glance. So those are the side stories from Standard. Let's go to Point Newspaper. Point Newspaper, High Court Assistant Bailiff given ultimatum to appear at the court, otherwise they will issue a bench warrant to arrest him. They call him, I think, Bailiff or Laf, Lif. I cannot, BAILIFF, Bailiff. So, and also intelligence chief says Gambia's cyberspace remains challenging. Jah Oil general manager testify in Gampetroleum. Gambia set to introduce e-LEMIS. NHRC partners observe Day of African Child. NHRC and partners observe Day of African Child. Brikama Area Council sign over $9 million construction contract with Jigo Company for roads or for road. Moisette here to sign MOU with Ministry of Technical and Higher Education from Sierra Leone. We are setting up space to build the foundation for change in councils, GALGA President, Local Government Authorities Association. So those are the principal headlines. Let's go to national news from Point. The national news from Point: GAF, Gambia Armed Forces graduates train State Guard Battalion. MOH, Ministry of Health shares findings. That was day before yesterday. So I think that's all the national news. Only one we can see so far. So it has no use to repeat the one from 2 days ago. So let's go back to Standard newspaper and start with the first story by Sidia Jatta, the former Wuli West NAM. So let's start. We will read this one in Mandinka because we have already glanced it in English, so far it has no use to go to brief it. So now we start. Sidia Jatta ko ɲiŋ dalasi wuli kemoo meŋ ko alawansoo lem puru depitewolu ye, ko ɲiŋ mu feŋ ne ti itolu te a justify noo la komeŋ dayiloo meŋ faŋo a ɲanta ka ke a la kummaayaa. So niŋ m bota headline ɲiŋ to ŋa continue, meŋ ye a safee wo le mu Umar Bah ti, Umar Bah, Standard la kibaari taalaa meŋ naa kacaata. I ko meŋ mu depite kotoo ti, depite buŋo ɲiŋ to Wuli Tilijiyo la, a ye meŋ fo a ko ɲoo sawoo be keriŋ ɲiŋ dalasi wuli kemoo meŋ puru depitewolu i la siti faanoo, i be a dii la i la wo le kaŋ. Komeŋ i ye meŋ dii ɲiŋ depitewolu la teŋ is unjustifiable, ɲiŋ mu feŋ ne ti daliili fo noo la dayiloo meŋ ye a tinna faŋo a ɲanta ka dii completely. Komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti a ye siloo faŋo le bula niŋ i naata a jiibee bankoo la kuwolu be temboo meŋ to, wo le mu koleyaa meŋ be laariŋ meŋ ɲanta ke la priority ti na bankoo ka ɲiŋ kodoo taa ka a ke dookuu koto ti meŋ moolu be soolariŋ meŋ. I ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ kodoo meŋ i ye a allocate teŋ ɲiŋ keta kuu le ti, a ye moo jamaa suula niŋ i naata ka balaŋ a kuwo la, ka meŋ na condemnation o ka bo miŋ to Gambia tonkoŋo bee to, bari ko niŋ i naata a jiibee depiteo doolu, wolu be a kuwo ɲiŋ faasaa kaŋ ne ko a ɲanta ka ke. A be yitandiroo ke kaŋ kuwo le ko as very small, komeŋ i ka yitandiroo ke meŋ na itolu depitewolu ko niŋ banku koteŋolu la depitewolu taa la komeŋ mennu be na Afrika tilijiyo ɲiŋ na ko ɲiŋ doo wo dooyaa baata le, wo le ye itolu ye meŋ kaniŋ teŋ. Ko bari niŋ i ye a jiibee ɲiŋ Honorable Sidia Jatta aniŋ Standard diyaamuta i moo fuloo aniŋ kibaari taalaa teŋ ko i moo fuloo. Daameŋ, ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ keta ate teremma kuu le ti a jaakali baake kabiriŋ a ye ɲiŋ kumakaŋo moyi ko ate a maŋ laa ɲiŋ kuwo la fo kabiriŋ a faŋo ɲaa ye a je press ɲiŋ to. A ko well, wo bee koolaa la, a naata naa meŋ loŋ wo le ɲiŋ ti ko clothing wo le mu ɲiŋ sitifaani kuwo teŋ, alawansoo la karoo la, wo namanaŋ allocate puru ka, sorry, a ko was allocate, komeŋ ate maŋ meŋ kalamuta naata a maŋ ke joojoolu taa ti, joojoolu la uniformo meŋ ka a duŋ, aniŋ magistrateolu teŋ, wo de i ko wo de daal. Wo uniformo ɲiŋ, bari MP-olu, depitewolu, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ, a keta ate surprise le ti, wo le mu kuu meŋ a jaakali a teremma. Wo kaatu ko ate, I don't really understand, a ko a maŋ meŋ loŋ wo le ɲiŋ ti ko, why, muŋ ne be a tinna faŋo, depitewolu ɲanta ka sitifaanoo saŋ wolu ye. Ka continue a ko ate a maŋ meŋ loŋ wo le ɲiŋ ti ko, what is the essence, muŋ ne mu ɲiŋ faŋo la nafaa ti a la kummaayaa la puru ka ɲiŋ ke. A ko of it when we are talking about difficulties, ko sako niŋ i naata waatoo meŋ na, m be ɲiŋ koleyaa kuwolu meŋ faŋo diyaamu kaŋ teŋ niŋ i naata kodoo soto ɲaa la Gambia bankoo kaŋ puru ka naa kuwolu ke meŋ be ko bankoo la, bankoo moolu la nafaa, i ɲanta ka meŋ topatoo, a maŋ topatoo noo, ka naa ɲiŋ kodi doo fanaŋ bondi ka wo dii depitewolu. A ko niŋ i naata n na dinkiraalu la mennu be ko lopitaanoolu la dinkiraalu to teŋ, komeŋ health facilities, i be jee to, booro te jee to, ambulance te jee, hani a tara ambulance be jee, bari i si naa a je ko esansoo faŋo buka soto, ambulance ɲanta ka taamandi meŋ na. A ko wolu mu feŋ ne ti meŋ to be done, wolu ɲanta ka ke, are not done, wolu maŋ ke noo, kaatu ko muneŋ, ka meŋ kumboo, wo le mu kodoo maŋ soto. Jaata tententa, a ye miŋ lafaa a la kumakaŋo kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, a ko, why should we be talking about clothing? A ko muŋ na nafaŋo first place, muŋ na ka diyaamu ɲiŋ allowance la meŋ be ko i sitifaanoo dipiteolu ye. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti moo te daliili yitandi noo la ko a ɲanta ka ke dipiteolu ye. Wo kamma la a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, it sounds very funny. A ko a kumuntaata fee kuu le ma, maneeta baabaake le, ka a je ko puru faŋo ka diyaamu ɲiŋ kuwo la, wo le mu ɲiŋ sitifaan allowance o ɲiŋ de puru dipiteolu. A ko kaatu ko ate, I have never heard, a ko a maŋ ɲiŋ moyi anywhere, dinkiraa wo dinkiraa ate la fooroo to, and even if hani a tara a be keeriŋ fanaŋ ko other countries, banku doolu kaŋ, a ko a si ke noo wolu, i si a ke noo le, a kodoo le be i bulu, i si a ke noo ka allowance o, cloth allowance o ɲiŋ dii MP la. A ko bari ntolu mu banku le ti, ntolu te a ke noo, because kuu jamaa le be jee ntolu, meŋ i ka a fo fundamental issues, ɲanta ka meŋ topatoo are not addressed, i maŋ topatoo noo in the country, bankoo kaŋ, kaatu ko n ka muŋ ne kumboo, kodoo maŋ soto, kodoo maŋ soto. Sidia Jatta, when he was at the National Assembly, ate ye meŋ fo, a ko kabiriŋ a be dipite buŋo ɲiŋ to, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, ɲiŋ wuli kemoo ɲiŋ a maŋ soto jee to, a ko nothing like 100,000 clothing allowance, a ko a maŋ soto jee to a la fooroo ɲiŋ to. A ko meŋ ŋa a moyi ko doolu bi jee i ye ɲiŋ tara laariŋ taabuloo kaŋ, wo le ye a tinna i continue ta ka a luwaalu dadaa. So, ŋa continue ta a la kumakaŋo la, wo le, a ko ate ye meŋ kalamuta, wo le ɲiŋ ti ko kuluŋ araba luŋo la, a ko a ye kuwo kalamuta kuluŋ araba luŋo la, a ko bari ko it was never an issue. A ko ɲiŋ maŋ ke kuu ti meŋ a si ke kuu ti meŋ moo si meŋ diyaamu nuŋ. A ko at least a dooyaata ɲaa wo ɲaa, it was never raised, hani dipite buŋo to, i maŋ naa kumakaŋo ɲiŋ wulindi jee to komeŋ dipiteolu la karoo la. As far as I know, a ko ate komeŋ a loŋ ɲaameŋ. A ko a be hakiloo bula la ko opposition, komeŋ opposition ka ke kuwolu la le meŋ be ko allowance olu la, niŋ i naata puru meŋ ɲanta ka dii dipiteolu la, ka ɲoo saba wo la. Ko bari it was never about the clothing, a maŋ ke komeŋ fo ɲoo saboo faŋo nana ka soto ɲiŋ allowance kuwo ɲiŋ na. So kumakaŋo ɲiŋ danta wo le to. So niŋ n batuta ŋa a jiibee, ŋa taa second story, wo be ke la jumaa le ti, Point Newspaper. Point Newspaper la first story, wo le be ke la n na second story in the edition. Wo le ɲiŋ ti High Court Assistant Bailiff, meŋ ye ultimatum dii a la, wo le mu ye luŋ labaŋo dii a la puru niŋ a maŋ naa kiiti dulaa ɲiŋ to, i be bench warrant o dii a la puru ka taa a muta, ka a samba ka taa sindi dulaa kiliŋ. Meŋ ye safee wo le mu Dawda Faye ti, Point la kibaari taa la. Bakar Sarr, High Court, ate mu assistant bailiff le ti, ka a kumandi ɲaameŋ, was given an ultimatum on the 14th June, komeŋ June karoo tili 14 la, ye luŋ labaŋo dii a la. Jumaa le ye a dii a la? Wo le mu Justice Isatou Janneh Njie, High Court, Kanifing. Komeŋ niŋ a tara ate a failta, a maŋ naa naa kiiti dulaa ɲaateŋo la, ye ɲiŋ next adjournment o meŋ ke luŋo meŋ ye a londi teŋ, wo luŋo niŋ a fail, a maŋ naa, duŋ ye a kalamutandi a la already. So wo be ke la muŋ ne ti doroŋ, i bi naa bench warrant o, i be wo le dadaa la puru ka taa a muta. Ka continue, i ko ɲiŋ ye a charge muŋ ne la, a ye tapaleyaa le ke, tapaleyaa meŋ be ko a ye kodoo le muta moo bulu, meŋ faniyaa kaŋ a maŋ ke meŋ ti, i ka a meŋ na false pretend, o ate kuwo meŋ ke noo la moo ye. He was absent, ɲiŋ moo le ti a mankita, a maŋ naa naa case ɲiŋ waatoo meŋ na ye a kumandi, karoo tili 14 ɲiŋ, June karoo meŋ be a kono kiiti dulaa ɲiŋ to. Ko when the case was called, kabiriŋ ye ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ ye a kumandi puru meŋ be looriŋ a kuwo kunna ye naa, meŋ be ko Inspector Badjie, ate le, wo le be ke la prosecutor ti, aniŋ who was holding brief for commissioner, ate le be ɲiŋ commissioner ɲiŋ na karoo la, a be kuwolu taamandi kaŋ a ye jee to, meŋ be ko A. Sanneh. A ye meŋ fo kiiti dulaa ko that the accused, komeŋ ɲiŋ moo meŋ ye a tuumi teŋ, was not present, komeŋ ate ye meŋ kalamuta wo le mu, a maŋ tara kiiti dulaa ɲiŋ to be temboo meŋ. He posited that the case has suffered many setbacks. Komeŋ ate ye meŋ yitandi jee to wo le ɲiŋ case ɲiŋ, niŋ ko moo a ye koleyaa kuu jamaa le soto, a ye meŋ dante, wo ye a tinna ko a case ɲiŋ na kuwo naafata baake. At the instant, komeŋ niŋ i naata kuwolu la, ɲiŋ moo la karoo la meŋ be ko ye meŋ tuumi teŋ, a bee sunta wo le la. A ye meŋ yitandi fanaŋ wo le ɲiŋ ti ko ate meŋ ye a tuumi teŋ, ɲiŋ did not advance, a maŋ naa naa puru any reason puru ka naa ka kuma wo kuma fo daliiloolu la karoo la, muŋ ne be a tinna, muŋ ne ye a tinna ate maŋ naa kiiti dulaa ɲiŋ ɲaatiliŋo. Ka continue, he apply ko meŋ a naa safeeroo ke ko puru muŋ na benki warantoo la ate le ɲiŋ safee ɲiŋ Inspector Badjie ɲiŋ ka a je ko puru ka a dadaa ɲiŋ moo meŋ ye a tuumi teŋ puru i si taa a arrest ka a samba naŋ ka a sindi dulaa kiliŋ, bari kaatu ko a maŋ paree ka naa kiiti dulaa ɲiŋ to. A naata naa tenteŋ, a ye meŋ fo jee to wo le ɲiŋ ti a ko that this should be extended to the sureties. Komi ɲiŋ faŋo ɲanta ka futa moolu la mennu ye a guarantee, wolu fanaŋ daa ɲanta bula la ɲiŋ kuwo kono. If he cannot be traced, komi niŋ i ye a tara i maŋ ate je noo, woto mennu ye a guarantee, mennu ye a bail, woto wolu le ɲanta ka muta. Ate la kumoo kaŋo ɲiŋ a ko a si futa noo wo faŋo to le, a ye meŋ yitandi joojoo ɲiŋ. I ko bari Justice Janneh Njie naata naa ɲiŋ Inspector Badjie ka a ɲininkaa ka a fo a ye whether fo ɲiŋ adjournment date ɲiŋ i ye a ke teŋ meŋ be ko karoo tili 14, June karoo ɲiŋ meŋ be a kono teŋ. Ɲinaŋ saŋ was communicated, fo i ye ɲiŋ kewo ɲiŋ i ye a kalamutandi a la le baŋ? Inspector Badjie, a naata naa a ko the clerk of the court, komeŋ ka a fo, clerk of the court answered in the negative, komeŋ clerk o be tondi kiiti dulaa ɲiŋ to, wo naata meŋ fo a ko hani. Komeŋ ɲiŋ communication o kuwo la karoo la, ŋa a loŋ a si ke noo i maŋ a communicate. Justice Janneh Njie then ko la Justice Janneh Njie a naata naa order the court that a hearing notice, komeŋ puru ka naa ke lamoyi kalamutantiroo la kuwolu la, should be issued, i ɲanta ka wo dadaa puru muŋ na ka a fo ɲiŋ moo meŋ ye a tuumi teŋ. And if he fails, niŋ a naata naa a maŋ naa ka naa kiiti dulaa ɲaatiliŋo la, komeŋ ɲiŋ next adjournment, ɲiŋ loo meŋ londi teŋ puru kiitiyo ɲiŋ na karoo la hearing, ko wo le mu kuwo ti doroŋ, musoo ye meŋ fo, a ko a bi naa benki warantoo dadaa la le puru ka taa ka ɲiŋ kewo taa ka a arrest, I mean, dante. Wo kumakaŋo danta wo le to, point la ɲiŋ kibaaroo to. Ŋa muru Standard, ŋa jiibee Standard la kibaari fulanjaŋo meŋ lafita ka a karaŋ. Standard la kibaari fulanjaŋo meŋ lafita ka a karaŋ, wo le mu, ɲiŋ bota daameŋ Central, i ko over 100 children, meŋ taata fo dindiŋ 100. Niŋ i naata a jiibee, meŋ luŋ wo luŋ a ka faa, a buka faa daliili kaŋ fo ɲiŋ kuuraŋ jawoo meŋ i ka a fo AIDS, kuuraŋo ɲiŋ. West Africa, Afrika tilikiyo aniŋ Afrika teema. Doctor le ɲiŋ kumakaŋo dante, so ŋa duŋ kibaaroo ɲiŋ kono, ŋa a jiibee, ko Dakar, ɲiŋ kumakaŋo bota daameŋ ɲiŋ karoo tili 17 kunuŋ, ɲinaŋ saŋo kono, komi ɲiŋ keta feŋ ne ti, campagne kutoo le wulindita puru ka a je ko ka ɲiŋ HIV infection o ɲiŋ komi a kuuraŋo ka sawuŋ ɲaameŋ among, niŋ i naata dindiŋolu la karoo la puru ka a je ko i si naa ka futa jaaraloo bundaa ɲiŋ to, komi United Nations na dinkiraa meŋ i ka a fo a ye UNAIDS, wo le be dookuwo ke kaŋ niŋ rap artist Samba Peuzzi, komi ɲiŋ mu jaloo le ti, mu rapper le ti Senegal bankoo kaŋ, puru ka a je ko ka mobilize ke ka dindiŋolu kafundi ɲoo kaŋ meŋ be ko West Africa, Central Africa, puru muŋ na doroŋ i si keloo ke noo ka dantiroo ke kuwolu la meŋ be ko ɲiŋ kuuraŋo teŋ. Ɲiŋ campagne o ɲiŋ ko be a janjandi la niŋ i naata a jiibee in the world, komeŋ kumakaŋo la niŋ i naata, i ka a fo meŋ HIV is preventable, komeŋ feŋ ne mu a si tanka noo le, aniŋ fanaŋ is treatable, a si jaara noo le, aniŋ fanaŋ ka moolu susundi meŋ be ko dindiŋolu fondinkewolu teŋ puru ka a je ko to get tested, puru i si naa i si i la yeloo jiibee fo ɲiŋ kuuraŋo be i la, wo mu kuu le ti i lafita puru ka wo campagne o ke, ka i kalamutandi wo la. Kono i ye a jiibee, i ko meŋ taata fo niŋ i naata saba taŋo kono, dindiŋolu teŋ meŋ i niŋ ɲiŋ kuuraŋo be ɲoo fee la, are on treatment, komeŋ n si a fo doroŋ, wolu be jaara kaŋ, and more than 100, komeŋ meŋ taata fo a siyaata 100 ti dindiŋolu la karoo la, meŋ ka faa luŋ wo luŋ, niŋ i naata ɲiŋ kuuraŋo le i ka a fo meŋ na AIDS related illness, komeŋ a ɲaa kuuraŋ koteŋolu teŋ, meŋ bee be kafuriŋ ɲoo ma ɲiŋ kuuraŋo kono. In West Africa, Afrika tilijiyo la, ka taa Central teema, Afrika teema, meŋ be ko, i ko niŋ i ye a jiibee 2020 saŋo kono. Niŋ 2020 saŋo kono, meŋ taata fo dindiŋ 39,000, meŋ adolescent, komeŋ i be i la fondinkeyaa teema. Ko age ka bo miŋ to sanji 14 ka taa, wolu moo jamaa meŋ faata niŋ i naata a jiibee ɲiŋ kuuraŋo la. Wo keta feŋ ne ti meŋ, wo be looriŋ 100 kono siidulaa 39. Ko wo percentage ɲiŋ AIDS le ɲiŋ kuuraŋo, meŋ a ye faa teŋ globally duniyaa kono in the age group, komeŋ m bota ɲiŋ meŋ siyo be ɲiŋ nankamoo to, ka bo sanji 14 ka taa. Ko in 2020 saŋo fanaŋ kono, only around half, komeŋ meŋ bi taa, komeŋ talanteŋ walla niŋ i naata a jiibee, all pregnant women, komeŋ musoolu meŋ konoo be i la, meŋ i niŋ ɲiŋ kuraŋo be ɲoo la, niŋ i naata Afrika tilijiyo kono aniŋ Afrika teema, komeŋ had access, komeŋ a si koleyaa wolu puru i si futa treatment na walla jaaraloo la puru muŋ na si naa prevent ke ko tankaroo ke noo disease ɲiŋ, wo a la virus o ɲiŋ puru ka a sawundi i diŋolu kaŋ, i ko 2020 saŋo kono. Bari niŋ i ye a laa saayiŋ komeŋ meŋ be ko 95% in East, komeŋ niŋ i ye a niŋ dulaa laa daameŋ ko fo, ka a fo East, wo lem Eastern, wo lem tiliboo maafaŋo la, aniŋ Southern maafaŋo la Africa. A ko fanaŋ niŋ i ye a jiibee of all new HIV infection, komeŋ saayiŋ teŋ, ɲiŋ moolu meŋ be ɲiŋ kuraŋ kutoo ɲiŋ na infection o soto among, niŋ i naata diŋolu be meŋ kono, duniyaa kono, saayiŋ ko meŋ fo teŋ wo mu 36% le ti, wo lem kemoo kono siidulaa 36, meŋ jamaa be jee wo boyita miŋ to le, na Afrika tilijiyo la ka taa fo Afrika teema, niŋ i ye a jiibee. A ko West Africa, West and Central, wo lem na maafaŋo ɲiŋ aniŋ teema, also has the lowest, komeŋ niŋ i naata jee fanaŋ, itolu le ye feŋ soto meŋ rate la karoo la, a jiita baake of newborn, komeŋ niŋ i naata ɲiŋ dindiŋolu meŋ ka wuluu kuta ke teŋ meŋ screening for HIV, komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti wolu a dooyaata baake le puru ka i screen puru fo i si ɲiŋ kuraŋo soto noo baŋ na West Africa niŋ Central maafaŋo ɲiŋ. Puru muŋ na doroŋ ka access o soto puru ɲiŋ testing wo le mu HIV ka a jiibee fo kuraŋo ɲiŋ aniŋ fanaŋ jaaraɲaa la, komeŋ hani bii ɲiŋ mu kuu le ti meŋ is unequitable, komeŋ a maŋ futa karoo bee la, wo maŋ kaaɲaŋ karoo bee la across the continent, niŋ i naata Afrika banku kulukulu baa ɲiŋ kaŋ, and the most unfair, komeŋ meŋ faŋo maŋ ke tiliŋo ti, niŋ i naata kuwolu la meŋ be ɲiŋ dindiŋolu la, na ɲiŋ region o ɲiŋ to, komeŋ i be faa kaŋ ne ɲiŋ karoo la. A ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ kuraŋo meŋ ka a fo a ye HIV among children, dindiŋolu kono meŋ ye a soto can be prevented, ɲiŋ si ke noo feŋ ye nuŋ ka i tankandi a la, i te a soto la nuŋ, ko ɲiŋ keta kuu le ti a maŋ fair muumee muumee ke, wo lem a maŋ tiliŋ. Aniŋ fanaŋ ko niŋ i ye a jiibee niŋ a tara dindiŋolu aniŋ young people, fondinkewolu teŋ get tested, komeŋ niŋ i ye i jiibee fo kuraŋo be i la meŋ be ko ɲiŋ HIV, they can be, sorry, they can get the life saving, wo lem i si naa tankaroo soto noo puru i niyo la, ko wo jaaraloo keeɲaa la meŋ soola kuwo i si a soto noo ɲaameŋ, i be soolaa la meŋ. A ko we must do better, n ɲanta ka kuu ke meŋ a be beteyaa la baake. Jumaa le ye ɲiŋ fo, wo le mu Samba Peuzé ti. Samba Peuzé, wo be Senegal le, artist o la. Ka continue ko puru ka ɲiŋ londi meŋ be ko dindiŋolu being born niŋ ɲiŋ kuraŋo puru niŋ a ye wuluu ko wo si ke noo feŋ ti ka a si loo noo le. Komeŋ ɲiŋ HIV meŋ is possible, a ka si ke noo le. Ka kalamutandoo ko that niŋ i naata fondinkewolu aniŋ musoolu teŋ meŋ i niŋ ɲiŋ kuraŋo be ɲoo la, puru i si naa a je ko has access antiretroviral medicines, komeŋ ɲiŋ booroolu meŋ i ka a fo teŋ puru sikali wo taa, i si wo soto noo ɲaameŋ through waatoo meŋ na, a si naa sikaliwo meŋ i la konomayaa waatoo kono musoolu si tankaroo ke noo puru kuraŋo ɲiŋ kana transmit noo i diŋolu during the birth, aniŋ fanaŋ waatoo meŋ na, i be wuluu la waatoo meŋ na, aniŋ fanaŋ throughout kana niŋ i naata i be suusuundi la waatoo meŋ na, will stop the HIV wa. Bari ɲiŋ be a tinna la a la virus o kuraŋ kesoo ɲiŋ, a te naa tambi noo la puru ka taa dindiŋo la karoo la, hani a be baa la yeloo ɲiŋ kono. Ko it will also keep, a si naa feŋ sabatindi meŋ be ko a la niyo, a si a tinna ko ate faŋo si siimaayaa noo, aniŋ fanaŋ well, aniŋ fanaŋ a si kendeyaa, aniŋ fanaŋ ka a tankandi any onward transmission puru meŋ si naa ke kuu ti ɲiŋ kuraŋo ɲiŋ ka taa ka a janjandi dulaa koteŋo to meŋ be ko kuraŋ kesoo meŋ i be a fo kaŋ teŋ HIV. Ko ka naa sambandiroo ke naŋ fondinkewolu la ka i kalamutandi ko ka i la attention call, wo le ɲiŋ ti doroŋ puru muŋ na doroŋ ɲiŋ kuwo a be jawuyaariŋ ɲaameŋ a la danja, wo le mu ɲiŋ kuraŋo ti meŋ i ka a fo a ye ko HIV. Aniŋ fanaŋ, niŋ i ye a jiibee and of HIV transmission, aniŋ a ka sawu ɲaameŋ fanaŋ to their children, komeŋ i la dindiŋolu, puru ka a sawundi ɲaameŋ niŋ i naata kewolu niŋ musoo la kafuɲooyaa la wo partner la teŋ. Komeŋ niŋ i naata United Nations la AIDS Samba Pusey, wo ye meŋ fo ko and a number of other local partners, aniŋ doo kotoŋ jamaalu mennu mu bankoo kaŋ jee, local partners wolu, meŋ are running a month-long awareness, komi i be taa kaŋ meŋ taata fo kari, i be ɲiŋ kuwo taa, i be moolu kalamutandi a la, i be kampaaɲoo ke kaŋ, aniŋ fanaŋ i ka naa naŋ ka screen ke kuwolu la, sorry, on the screen, 13 Senegal TV ka a fo ɲaameŋ, televisionoo ɲiŋ to i ka a bondi jee to le, aniŋ radio to, as well as on social media channels, wo leŋ YouTube ɲolu, ka taa Facebook ɲolu to, dinkiraa kotoŋolu to, i ka a bondi wolu bee to le, puru ka dindiŋolu niŋ fondinkewolu kalamutandi ɲiŋ kuwo ɲiŋ. Ka continue ko ɲiŋ mu feŋ ne ti ɲanta ka mammaŋ saayiŋ de, temboo meŋ to, komi ɲiŋ kuwo, santeŋ meŋ be ke la kuu ti, a si wara, niŋ i naata urgency la, wo n si a fo doroŋ urgently, fo doroŋ kuwo meŋ hataajoo kono. Ka a je ko puru muŋ na doroŋ next generation ɲiŋ jamaane kotoŋolu meŋ bi naa, ɲiŋ AIDS kuuraŋo ɲiŋ i si a je ko i te a soto la fereŋ, i be a eradicate la ɲaameŋ. Ko that can only happen, wo si ke noo ɲaadii, wo si soto noo ɲaadii, by getting, puru ka a je ko fondinkewolu si naa naŋ si i daakundi noo kuwolu kono meŋ be ko ɲiŋ kuuraŋ jawoo meŋ i ka a fo HIV prevention o ɲiŋ a tankoo la karoo la. Wo be ke la muŋ ne ti, ka yeloolu jiibee fo i ye a soto le, wo leŋ testing. Aniŋ fanaŋ niŋ meŋ ye a soto fanaŋ i si i jaara noo ɲaameŋ. Jumaa le ye ɲiŋ fo, wo le mu Patrick Byrne ti, United Nations na AIDS Regional Director, meŋ be na Africa tilijiyoolaa niŋ Central. Aniŋ fanaŋ Samba Pusey has a wide reaching audience, komi ɲiŋ fanaŋ mu jala le ti, jaloo meŋ, moo jamaa wo le ka i lamoyi a la duniyaa kono, wo kamma la, a fanaŋ niŋ i ye a daakundi ɲiŋ kono puru si naa, moo jamaa si naa naŋ ka ɲiŋ kuwo kalamuta niŋ i si a je noo ɲaameŋ, niŋ i naata a la visibility la, aniŋ fanaŋ the respect among young people, aniŋ buuɲaa meŋ be sotondiŋ a kaloo la fondinkewolu kono, will motivate, wo bi naa moolu hamindi la dindiŋolu teŋ, then them to learn, puru ka karaŋ kuu la meŋ be ko about how puru n si a loŋ ɲiŋ kuuraŋo meŋ i ka a fo a ye AIDS, i be a stop la ɲaameŋ, a be daŋ na ɲaameŋ, and get them actively, puru i si naa naŋ si ke moolu ti mennu si mammaŋ noo kuwolu ye daakaa kono, si naa ka keloo ke ɲiŋ kuuraŋ jawoo la i ka a fo meŋ HIV. Aniŋ fanaŋ we will only win. Ko ɲiŋ be ke la kuwo ti, m be kaɲee noo la ɲaadii niŋ a tara fondinkewolu, niŋ a tara fondinkewolu meŋ, puru i naa kafu ma, wo si ke noo ɲiŋ kuwo ɲiŋ a si kele noo ɲaameŋ. So, m bi naa ɲaato domandiŋ baadiŋolu, m be muru la, ka taa point fanaŋ koto ka kibaari doo fanaŋ taa naŋ jee to, komi n ka balance le, kiliŋ kiliŋ. So after a short jingle, m bi naa le santeŋ. Welcome back. Now with Point Newspaper, the story we want to bring is Intelligence chief says Gambia's cyberspace remain challenging. Wo le mu na SIS ɲaatonkoo Ousman Sowe, ɲiŋ waatoo kono, a la kumakaŋ jamaa le be findi kaŋ. A ko, Santeŋ Gambia komeŋ ɲiŋ internet siloolu la teŋ, hani bii kuwolu be jee de meŋ koleyaa kuwolu la karoo la Gambia bankoo kaŋ. Jumaalu ye safee? Modou Jawo, Point la kibaari taalaa. M be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama, AR Radio Spain bankoo kaŋ sal saatewo ɲiŋ kono. N na YouTube channel ɲiŋ to, niŋ ali dunta ali ye subscribe, aniŋ n na Facebook channel to ali ye like, aniŋ follow, aniŋ ali ye a share. Ousmane Sow, meŋ mu ɲaatonkoo ti niŋ i naata bankoo la kulloo polisoolu la, meŋ i ka a fo SIS, ko a ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti bankoo hani bii de, bankoo be tenkundiŋ ne, kayiroo be jee, bari n na cyber bullying komeŋ internet bundaa to boyinkaŋ meŋ ke ɲoo la, niŋ i naata kumakaŋ jawoolu la, ko hani bii wo mu feŋ ne ti ŋataŋolu la karoo la, especially niŋ i naata within the cyber space, wo le mu internet siloolu ɲiŋ na, moolu ka a ke dinkiraalu meŋ to, platformolu ɲinnu to, hani bii wo mu kuu le ti koleyaa kuwo la Gambia la kuwo kono. Ko a ko ɲiŋ cyber space ɲiŋ to, wo le mu, ɲiŋ be continue pour to be a challenge, a be ke la feŋ ne ti hani bii de, ŋataŋolu la karoo la koleyaa kuwo la, ko we don't see it going tomorrow. N maŋ a je ko ɲiŋ saama, saama, saama la a be baŋ na Gambia bankoo kaŋ ko. Bari koteke, we call for restraints. A kata doroŋ n si n faŋ muta noo ɲaameŋ, komeŋ niŋ i naata fanaŋ restrictionolu la, niŋ i naata ka kuwolu taa ka i koleyandi, ka i bambandi niŋ i naata meŋ dante. Aniŋ fanaŋ the cyber space ɲiŋ dinkiraa meŋ a ka a fo teŋ cyber space, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti itself wo faŋo doesn't generate, wo faŋo buka ɲiŋ kuwolu ke de meŋ be ko ɲiŋ hate ɲiŋ wala ɲiŋ ɲoo konnanteyaa ti, a ko bari it is what people put, komeŋ moolu le ka a ke jee to on it. Aniŋ fanaŋ a buka a faŋ ke jee, moolu le ka a ke jee. And it doesn't oh no, radicalize. Komeŋ a maŋ ke dulaa ti daameŋ, komeŋ radical, ɲiŋ mu feŋ ne ti, ɲiŋ mu radicalize people, moolu meŋ radicalolu le mu ti, meŋ pour doroŋ wolu buka kuu kendoo hame moo ye ka moolu toora doroŋ, radicalolu i daata kuu to moo tooroo koolaa ko. Bari niŋ i ye a jiibee, it is the abuse, ko ɲiŋ mu feŋ ne ti landa tamboo le moolu la karoo la, aniŋ fanaŋ activity kuwolu la meŋ be ko abuse, komeŋ ɲiŋ meŋ ka ɲiŋ landa tamboo ke moolu la teŋ, that meŋ ka naa kuu sotondi naa je ko ɲiŋ issue la teŋ meŋ i ka a fo cyber bullying teŋ. A ko therefore bii koolaa la ko n si kumandiroo ke pour muŋ na doroŋ n si n faŋ jamfandi ɲiŋ kuwolu la, aniŋ fanaŋ koleyaa, ka a je ka a koleyandi among Gambians ko ɲiŋ ti doroŋ n si restrictiono ke, wo le doroŋ ka kuwolu bambandi meŋ ka ɲiŋ saabu Gambia diŋolu la karoo la a ye meŋ dante on Wednesday. A ko arabaliŋolu, i ko arabaliŋolu ate ɲiŋ SIS ye training ke la Academy for Security, wo le tankoo la karoo la pour ka karaŋ niŋ i naata dinkiraa to meŋ be ko Banjulinding, saatewo ɲiŋ to araba luŋo ɲiŋ. A ko we will continue, ko be continue la pour ka yaamaroolu dii kuwolu la meŋ be ko moolu si naa naa i si faŋ jamfandi ɲiŋ kuwolu la, meŋ be ko n si naa naa national reconciliation wo le dammaalu si muru noo ɲoo kaŋ ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ national harmony wo le n si sii noo kayiroo kono aniŋ ɲoo kanoo kono. Aniŋ fanaŋ ka continue fanaŋ ko ka a jiibee, we will continue to advise, n si continue, i be continue la pour ka yaamaroo ke, i naata a jiibee national character la komeŋ be ɲaameŋ Gambia bankoo kaŋ, almost all the undertaking we do, komeŋ kuu kuruŋ niŋ m be a ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i ye a jiibee fanaŋ ko the country's spy chief, ko ɲiŋ bankoo la ɲiŋ kulloo polisoo ɲaatonkoo teŋ, a ye meŋ dante. A ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko ate director Sow ɲiŋ, a ko who was speaking, wo tuma a be diyaamu kaŋ, a be kuwolu yitandi kaŋ meŋ be ko kuwolu la, dookuwolu la meŋ be ko i be ke kaŋ by the service, komeŋ ɲiŋ dookuwo, i la ɲiŋ dookuwo teŋ during waatoo meŋ na ɲiŋ sanji luuloo meŋ tambita teŋ, a be wo le yitandi kaŋ. Niŋ i ye a jiibee ko ɲiŋ SIS is now among the most respected. Saayiŋ itolu mu dinkiraalu ti institutionolu meŋ, saayiŋ a be institutionolu le kono meŋ ye buuɲaa soto baake aniŋ credible moolu laa ate la baake le, and one of the most reform institution in the country. Wo le keta, ate jee le mu dinkiraa meŋ moo si a fo meŋ falindiroo keta jee to baabaake, i la keebaa ɲiŋ ye meŋ dante. Ka continue, a ko be continue la pour ka falindiroo ke, aniŋ fanaŋ ka dulaalu londi koo ke ka meŋ na reposition, aniŋ fanaŋ recast the service pour si naa naa dookuwo si a soto noo a ɲaama, i ɲanta ka a ke ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ our aspirations, komeŋ m be yilaaриŋ meŋ na, komeŋ how to make pour n si meŋ ke noo niŋ i naata dookuwo la karoo la one of the best, komeŋ meŋ si beteyaa within the sub-region, komeŋ n na Africa tili jiyo ɲiŋ to and the world at large, wo le mu sako duniyaa faŋo bee kono moolu si a je ko itolu le mu dinkiraa ti i be i la dookuwo ke kaŋ ɲaameŋ. A ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ cyber threat, silandiroo meŋ be ɲiŋ internet bundaalu to, Silaŋ doroŋ be jee, ate sooɲaa, a te naa tenteŋ on, komeŋ a ko, evolving, ɲiŋ mu feŋ ne ti a be faliŋ faliŋ kaŋ ne waati wo waati, ko hence the SIS, komeŋ i la ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ would continue, saayiŋ itolu bi naa ka continue ka feŋ londi meŋ be ko semboo la karoo la, i la staffolu la teŋ ka i build, ka capacity soto i ye, komeŋ i si semboo soto noo, i si naa a je ko on all aspects, komeŋ ɲaa wo ɲaa la niŋ i lafita puru muŋ na doroŋ, i si lafi meŋ na doroŋ puru i si naa, itolu si naa continue noo puru i si sotondiroo ke feŋ na much needed security, wo lemu security ɲiŋ tankoo la, i si wo soto noo bankoo kaŋ, niŋ i ye a jiibee fo Gambia diŋolu ye, a ye meŋ dante ko in the next 5 years, komeŋ ɲiŋ sanji 5 meŋ ka naa taa, ko we will have a SIS with a lot of cyber capacity. Komeŋ ɲiŋ sanji 5 meŋ ka naa teŋ, i bi naa naa kuwolu soto noo la, komeŋ ɲiŋ cyber kuwo be a mara noo la ɲaameŋ. A ko within the current trajectory, saayiŋ i be ɲiŋ siloolu meŋ kaŋ teŋ, be temboo meŋ to, ɲiŋ dinkiraa SIS will be the premier, komeŋ ɲiŋ be ke la foloolu ti intelligence service wala fo bankoo kaŋ. Itolu le be ke la premier ti, wo lemu foloo ti. Niŋ i naata a jiibee a ko we want the Gambians, wo lemu i be lafiriŋ Gambiyankoolu teŋ ka a je ko SIS as an SIS, komeŋ itolu mu SIS le ti, wo lemu Security Intelligence Service, komeŋ i la dookuwo meŋ ti Gambiyanolu ɲaŋ, i be lafiriŋ puru i ye itolu je wo ɲaama. Of the Gambian people, a ye meŋ yitandi ko there might be, a ko a soto noo fanaŋ no imminent threat, muŋ ke la kuu ti meŋ a te baayi noo la de, bari wolu komeŋ ko there might be, wo lemu a si soto noo le, meŋ be ke la imminent threats, komeŋ kuwolu meŋ te tankandi noo la in the country, bankoo kaŋ, wo doolu be jee le de. But obviously, a ko faŋ faŋ, niŋ i naata regional and global situation, saayiŋ teŋ na maafaŋo ɲiŋ na, aniŋ duniyaa faŋo bee kono, kuwolu be alihaaloo meŋ to, niŋ i naata kuwolu la meŋ be ko terrorist ɲiŋ moo jawoolu meŋ ka boyi dulaalu kaŋ, sako niŋ i naata na Sahel ɲiŋ jaa bankoolu la maafaŋo la, is a matter, ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ that we should pay attention, wo le ɲanta ka hakiloo tu wo le to baake ɲiŋ bankoolu meŋ be Sahel teŋ, a ye meŋ yitandi. Ka continue, a ko i be continue la puru ka falindiroo ke i la ɲiŋ dinkiraa la meŋ mu SIS for it to be, puru i si naa ka ke dulaa ti daameŋ i si dookuu kendoo ke noo ɲaameŋ. More professional, komeŋ i la dookuulaalu si beteyaa i la dookuwo noo. A ko we want the SIS, i be lafiriŋ SIS to be a service for the Gambian, puru itolu be ke la dinkiraa le ti meŋ i be dookuwo ke la Gambia diŋolu le with a well-trained, itolu dookuulaalu teŋ puru i si i karandi i la dookuwo, i si a noo aniŋ fanaŋ i si hamoo soto puru ka dookuwo ke a ɲaama aniŋ fanaŋ for it to be a service, komeŋ i si naa ke dulaa ti meŋ dookuulaalu, i si ke dookuulaalu ti that is focus, mennu bi naa naa, i be ɲaa loo la muŋ ne kaŋ doroŋ, i la dookuwo ɲiŋ i si naa je ko i si naa buuɲaalu soto noo fo, niŋ i naata hadamadiŋolu faŋo la ɲantoo la karoo la. A ko i be lafiriŋ meŋ na wo le ɲiŋ ti it to be a service that, komeŋ i lafita feŋ ne la meŋ be ko i la dookuwo ɲanta ke la dookuwo le ti meŋ i be looriŋ, i ka a fo meŋ na loyal, aniŋ fanaŋ service that has courage, komeŋ i la dookuwo ɲiŋ ke dookuwo ti meŋ i be a ke la, i ɲanta a ke la ɲaameŋ, komeŋ i ye i bula a la ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ courage, moo meŋ a be hameriŋ, a be lafiriŋ ka a la dookuwo ke a ɲaama, wo fanaŋ danta wo le. M be naa muru la ŋa taa Standard, m be miŋ karaŋ na saayiŋ, wo lemu a jiibee, if at all, ate maŋ jamfa baake. Ari n ka bee le samaɲol, brief le. Angalewo to domandiŋ ŋa a naa ŋa yelema Mandinka kaŋo to. Ŋa ɲiŋ doo jiibee, ɲiŋ meŋ controversial allowance o be keriŋ teŋ. So, ɲiŋ mu kibaari le ti, a bota Standard le, meŋ ye a safee wo lemu Tabora Bojang ti, député koto Banjul. A ko ɲiŋ allowance o meŋ i ye a dii fonkoolu la teŋ, députéolu la, ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, a ɲanta ka joo yearly, saŋ wo saŋ, a ɲanta ka joo wo le la, i ye meŋ dante. Jumaa le ye a safee, wo lemu Tabora Bojang ti, Standard la kibaari taalaa, meŋ mu nuŋ Banjul teema députéwo ɲiŋ nunto. A ye meŋ fo ko ɲiŋ diyaamoo meŋ be keriŋ ɲiŋ wuli kemoo puru sitifaanoo la karoo la, i ye meŋ dii députéwolu la teŋ. Ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, a ɲanta ka joo saŋ wo saŋ. Instead ka a joo siiɲaa kiliŋ, a ye meŋ dante 5 years o ɲiŋ kono. Ka continue, Ndaw ate too mu wo le ti, a ye meŋ fo a ko, i ko ɲiŋ, a ye meŋ fo ko ate a ye serve a single term, komeŋ ate sanji 5 kiliŋ ne soto député buŋo ɲiŋ to, janniŋ i be a boyindi la karte fawo ɲiŋ to. Jumaa le ye a boyindi independent candidate o, i ka a fo a ye Ablaye Njie, ate a la dinkiraa ɲiŋ to, Ko ate be meŋ fo kaŋ doroŋ, wo le ɲiŋ wuli kemoo meŋ moolu be a fo kaŋ ko ɲiŋ maŋ sufficient faŋ, a maŋ siyaa. Puru muŋ na doroŋ wo a maŋ timma puru ka, niŋ i naata ɲiŋ City faanoolu la karoo la, depiteolu be soolariŋ meŋ na, ate a be ke noo la, ate ye meŋ dante. Ko niŋ i ye a jiibee, a lot of people, moo jamaa meŋ be ɲiŋ kuwo taa kaŋ, meŋ be ko ɲiŋ City faani allowance ɲiŋ, ko meŋ ka a ke kuu ti meŋ contentious, niŋ i ye wo doroŋ ka kuwo jumbundi, wa meŋ ka a warandi, i ka a ke kuu ti meŋ a warata baake. Bari a ko for me, wo le ate la karoo la, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti is normal, a ɲanta ka ke, a ye meŋ dante. A ko a be laariŋ ko ɲiŋ 100,000 o ɲiŋ dalasi wuli kemoo ɲiŋ, puru sanji 5, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, definitely, ɲiŋ mu feŋ ne ti, wo a jiita baake le. A ko niŋ i ye a jiibee, it should have been, a ɲanta ke la meŋ ti doroŋ, wo lem saŋ wo saŋ i ka le ɲiŋ wuli kemoo joo depiteolu ye, ate ye a yitandi ɲaameŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la siiɲaa kiliŋ sanji 5 taamoo ɲiŋ kono, ate ye meŋ dante. It is not only this allowance. A ko a maŋ ke ɲiŋ allowance o dammaa ti, a ko niŋ i ye a jiibee depiteolu teŋ, puru i ɲanta ka meŋ soto, a ye meŋ dante. A ko they also have to be paid, i ɲanta ka i joo hani i la telefonoo la, karoo la i la telefonoo ɲanta ka i joo a la, aniŋ fanaŋ risk allowance, komeŋ mantooroo meŋ i si a soto noo i la dookuwo kono, i ɲanta ka i joo a la, komeŋ naata tenteŋ a ko niŋ i ye a jiibee kiititeelaalu meŋ be ko magistrateolu niŋ judgeolu teŋ, i ka wolu joo i la telefonoo, i ka a joo a la aniŋ risk allowance, komeŋ i si naa mantooroo meŋ soto i la dookuwo kono. Ko bari niŋ i ye a jiibee muŋ ne ye a tinna depiteolu are not, depiteolu maŋ wolu joo, i buka wolu joo wo la. A ko even though hani wo, niŋ i ye a jiibee they have the powers, komeŋ duŋ fanaŋ ye semboo soto le to do so, puru i si a ke noo, ɲiŋ allowance olu meŋ i ka a fo teŋ. A ko depiteolu teŋ in other countries, banku doolu kaŋ, niŋ i naata in Africa tili jiyo ɲiŋ to, ko are receiving, i be kodoo soto kaŋ ne meŋ be ko ɲiŋ City fan allowance o ɲiŋ, aniŋ fanaŋ niŋ i ka naa tonoo soto kuu koteŋolu la, aniŋ fanaŋ they are receiving, i be feŋ doo soto la kaŋ meŋ be ko far more than our NAMs, wo lem semboo faŋo warata ka tambi Gambia la depiteolu be meŋ soto kaŋ. A ko even Guinea Bissau faŋo niŋ i ye a jiibee, i la depiteolu teŋ are paid, i ka i joo more than our NAMs, i ka wolu le joo fanaŋ ka tambi ntolu la bankoo depiteolu la. A ko fanaŋ niŋ i ye a jiibee the basic salary, komeŋ depiteolu ka meŋ soto Gambia, a ko is 45,000 dalasis, wo lem dalasi 45,000, depite wo depite. Ko niŋ i ye a jiibee depiteolu mennu be Guinea Bissau, i be wolu joo kaŋ, i ko wolu ka kodoo meŋ soto 120,000, wo lem dalasi 120,000, i ka wo le soto. Niŋ i naata Senegal, depiteolu la karoo la, wolu ka dalasi 300,000, i ka wo le soto. Aniŋ every month, kari wo kari fanaŋ, kuwolu mennu be wolu kono, niŋ i ye a jiibee risk allowance fanaŋ i ka a soto le, wo lem i si mantooroo meŋ soto noo i la dookuwo kono, i ka wo allowance tonoo fanaŋ dii la. Niŋ i ye a jiibee a ko depiteolu ɲinnu are really defending, ɲinnu mu feŋ ne ti i be fasaa meŋ ke kaŋ, wo lemu doroŋ i la interest, aniŋ fanaŋ of the Gambian, komeŋ itolu be Gambia la, sorry, i be Gambia la interest o be wo le fasaa kaŋ, and so the electorate, komeŋ karte faayilaalu teŋ too, i ɲanta ka meŋ loŋ doroŋ, should be able to defend. I fanaŋ ɲanta ka faasaaroo ke kuwo la meŋ be ko depiteolu la interest o ɲiŋ na, komeŋ ɲiŋ kara fuloo ɲiŋ, i bee ɲanta ka ɲoo faasaa. Ɲiŋ le ye ɲiŋ fo, Mohamed Ndao, ate le ye ɲiŋ fo Standard newspaper ɲiŋ ye. A be meŋ claim kaŋ wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ keta kuu le ti burden association with reparation, niŋ i naata ɲiŋ association o la karoo la, wataa kuwolu meŋ be sotoriŋ jee, niŋ i naata representation o la, komeŋ ka daa ke kuwolu to, niŋ i naata meŋ be ko enormous, meŋ warata baake, meŋ be kuwolu la, meŋ ka naa comes with a lot of risk, komeŋ niŋ i naata meŋ kuwo doolu be jee, wolu semboo warata baake le, ɲiŋ kuwo, meŋ ka a fo teŋ, meŋ niŋ be dendiŋ ɲoo la, wala depite dookuwo la kuwo teŋ, ka a ke kuu ti meŋ risk, wala i si naa mantooroo soto noo ɲiŋ dookuwo kono la. Ko hence the need, wo le ɲiŋ ti to suuloo la puru ka feŋ soto meŋ be ko accord buuɲaa la, muŋ ne mu doroŋ, puru incentives, komeŋ fanaŋ si maakooroolu soto noo puru muŋ na doroŋ to be efficiently, i si naa je ko i si naa i la kuwolu taamandi noo a ɲaama, ɲaameŋ, komeŋ puru ɲiŋ luwaa dulaa dookuwo ɲiŋ na, ate be meŋ kumboo kaŋ. A ko niŋ i ye a jiibee Senegal, saayiŋ, immediately you are elected, komeŋ niŋ i ye i tomboŋ doroŋ as a parliamentarian, komeŋ i keta depiteo ti, a ko you have your own apartment. I ka i la dinkiraalu dii i la, i be stay la daameŋ, apartment building o Dakar kono, aniŋ fanaŋ that has been in place for decades. A ko wo be Senegal bankoo kaŋ ne fo sanji taŋ jamaalu. A ko saayiŋ Gambia fanaŋ ɲanta ka wo le soto similar things for their NAMs, wala n na depiteolu fanaŋ ɲanta ka wo siifaa le soto Gambia bankoo kaŋ. A ka a jiibee, a ko it is from their NAMs. A ko ɲiŋ ka bo i la depiteolu le yaa, komeŋ little basic salary, komeŋ wo le mu ɲiŋ kodindiŋo meŋ i ka a soto, a ko that they shared with their electorate. Wo kodindiŋo meŋ i ka a soto depite buŋo to, i niŋ i la karata fayilaalu ka wo le talaa, ate ye meŋ yitandi. I ye a ɲininkaa niŋ a tara fo, komeŋ comparison wo leŋ ka feŋ kuwolu laa, meŋ be ko present, wo leŋ saayiŋ teŋ, i fair analysis, niŋ i naata ka kuwolu tenteŋ ka a jiibee, niŋ i naata bankoo la, bankoo be alihaaloo meŋ to. Ko niŋ i ye a jiibee n na ɲiŋ regional powers olu, wo le mu ko n na maafaŋo ɲiŋ na semboo meŋ be jee to, niŋ i naata dinkiraalu to la ko Senegal, wo be meŋ soto kaŋ, wo le mu i la fankoo ɲiŋ, wo le wara baata ka tambi ntolu yaa la. Ndaw ye meŋ yitandi wo to ko, how, a ko ɲaadii, how about Bissau? A ko Bissau be ɲaadii le, ate ye meŋ fo. A ko, this is why people are saying corruption will never end in the Gambia. A ko wo le ye a tinna, moolu be meŋ fo kaŋ doroŋ, wo le ɲiŋ ti, depiteolu ɲanta meŋ soto la niŋ i maŋ a soto, woto jankoo te baŋ noo la Gambia bankoo kaŋ. A ko a jiibee doroŋ, a ko a NAM wo leŋ depitewo ka joo, less than, komeŋ kodoo la meŋ, ate le dooyaata hani director ka meŋ soto. A ko should be performing duŋ fanaŋ, ate le ɲanta ke la, itolu le la dookuwo mu, puru ka ɲiŋ dulaalu bee kanta, i la kuwolu be mara la itolu le bulu, ɲiŋ institutionolu teŋ, depiteolu teŋ. A ko, how can you perform oversight? Komeŋ ite ke be ko, ite le ka dulaalu la kuwolu jiibee, i be topatoo kaŋ. Komeŋ a ye ɲininkaaroo ke wo la ko depiteolu saayiŋ teŋ, woto ɲantoo le mu ɲanta ka sotondiroo ke joo la, joo meŋ a beteyaata komeŋ meŋ tambita, more than what they are receiving, komeŋ i be meŋ soto kaŋ saayiŋ teŋ. Ko bari niŋ i ye a jiibee fo Gambian noolu la karoo la, ko ntolu, we cannot just understand, m buka kuwolu kalamuta, wo loŋ ko why everybody, muŋ ne ye a tinna moo murundiŋ is talking like, moo murundiŋ be ɲiŋ kuwo diyaamu kaŋ ko bari many of them itolu kono, moo jamaa will be in this position. Ko naata i be ɲiŋ position o ɲiŋ to in the future, ɲaato la, and they will face it, aniŋ fanaŋ i bi naa naa a je la le, meŋ be jee to a ka meŋ dante. So kumakaŋo danta wo le to meŋ bota Standard ɲiŋ depitewo ɲiŋ na karoo la. Ŋa taa point ɲiŋ sifa, ŋa a jiibee, n si naa naa kibaari kiliŋ le la kibaaroo fanaŋ kaŋ. So, komeŋ ŋa 23 minutes soto meŋ m be continue la puru kibaaroo la teŋ. So, saayiŋ m bi taa Jah Oil, niŋ a jamfata m be a brief la le n te a bee fo noo la. So, ŋa continue, m be point la saayiŋ, Jah Oil, i la general manager, wo le naata naa seedeyaaroo laa, Gam Petroleum la kiitiyo ɲiŋ meŋ be keriŋ teŋ. I maŋ a safee Ali Jaw. Ali Jaw, ɲiŋ mu kibaari taalaa ti Point. M be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama na YouTube channel o ɲiŋ to aniŋ na Facebook page olu. Niŋ ali dunta ali subscribe na YouTube channel o to aniŋ na Facebook page, ali like, ali share, ali n follow fanaŋ. I ko general manager meŋ be ko Jah Oil Limited, Mister Momodou Hydara, talaata luŋo la, on Tuesday. A naata naa kiiti dulaa ɲaatiliŋo la, kiiti teelaa meŋ be ko Hadi C. Rocky, meŋ be kiitiyo preside kaŋ. Ko a naata naa puru ka a la seedeyaaroo dii meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo meŋ a ye bankoo bee futu faa teŋ, ɲiŋ kiitiyo meŋ moolu bee be a lamoyi kaŋ, i be a jiibee kaŋ. Ko High Court ɲiŋ to ko niŋ i ye a jiibee of the Gambia in Banjul, komeŋ i be a ke kaŋ daameŋ to. Naata naa taa wo le to puru ka a la seedeyaaroo. Ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ meŋ be a kono wo le mu Gam Petroleum la manager kotoo ɲiŋ, aniŋ fanaŋ former operation manager wo le daa be ɲiŋ kuwo kono meŋ be ko Sekou Drammeh, wo le mu tuumoo foloo ɲiŋ, aniŋ moo fulanjaŋo meŋ be ko Lamin Gassama, ate le mu tuumoo ti fulanjaŋo ɲiŋ, respectively, komeŋ ɲiŋ bee, niŋ i ye a jiibee a ko who are facing ɲiŋ saayiŋ ɲaa be tilindiŋ tuumiroolu la meŋ taata fo chargesolu ye meŋ laa i kaŋ puru i be kiitindi kaŋ meŋ na saba, niŋ i ye a jiibee wo mu kuwolu ti meŋ i ka meŋ na economic crime, wo le mu ka bankoo la feŋo tiɲaa, naafuloo. Niŋ i ye a jiibee aniŋ charges koteŋolu la meŋ be ko luulu, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ na, meŋ i be a kono teŋ. Ko puru ka naa naa kiiti dulaa ɲaatiliŋo la, ko ɲiŋ court ɲiŋ to as the ninth prosecution, ate le mu moo konontonjaŋo ti, meŋ ate le fanaŋ keta prosecution witness o ti. I ka meŋ na PW9 a la acronym for the state bankoo ye. Niŋ i naata a jiibee Mister Hydara, wo be testify kaŋ komeŋ a be seedeyaaroo meŋ dii kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko a la company ɲiŋ, ka import ke, komi niŋ i naata i ka janjandiroo ke isansoo la le, isansoo productoo la le, Gambia bankoo kaŋ. Naata naa meŋ lafaa, they sources most of their product, komi i ka i la feŋolu soto daameŋ, i la product ɲiŋ from various international traders, komi ka bo dinkiraa jamaalu to mennu be bantala bankoolu kaŋ. Ɲiŋ dinkiraalu to ka a soto dinkiraalu meŋ such as ka doolu kumandi Addax, aniŋ ka doolu ko Trafigura, aniŋ fanaŋ ka a fo doolu PSTV. So itelu ka i la sourcesoo soto, i la sourcesoo be wo le yaa, komi i ka i la isansoo meŋ samba naŋ Gambia bankoo kaŋ, ka a soto wo le bulu. Komi n ka continue ɲiŋ witnessoo ɲiŋ, meŋ mu Hydra ti, a ye meŋ saata jee to, wo le ɲiŋ ti ko that when they contacted, kabiriŋ i ye kumandiroo ke moolu la mennu be ko international traders mennu ka ɲiŋ isansoo safari for product, komi niŋ i lafita isansoo ɲiŋ na, ka beŋ kantoo meŋ be ko niŋ i ye a jiibee priceoo la karoo la, wo le mu nankamoo la, a be waafi la meŋ na, komi it take a month, a ka kari kiliŋ taa le janniŋ i be ɲoo moyi la, niŋ i ye a jiibee, and less before they receive the product, janniŋ i be a fo la faŋ i be feŋo ɲiŋ soto la, wo le mu isansoo ɲiŋ, a ka kari taa le janniŋ i be d'accord la kuu to fo ka kambeŋ isansoo daa ɲiŋ to be meŋ saŋ na i bulu. Ko kari taa le, a ye meŋ dante. Ka continue a ko, a ye meŋ fo ɲiŋ kiitiidulaa ye ko, niŋ i ye a jiibee ɲiŋ highest amount ko meŋ keta productoo ɲiŋ, a la siyaa ɲiŋ na karoo la ko meŋ Jah Oil ever ordered, komi i naata ka meŋ samba naŋ Gambia bankoo kaŋ, meŋ bi taa fo metric tonoo la karoo la 6000, tonoo la, metric tonoo ɲiŋ, meŋ samba naŋ Gambia bankoo kaŋ isansoo. Mr Hydra a ye meŋ fo jee to ko Jah Oil aniŋ Gam Petroleum, ɲiŋ mu partners le, i be kafuriŋ ɲoo ma le, i be dookuwo ke kaŋ, have been working, ɲiŋ be dookuwo ke kaŋ meŋ waati jaŋ na saayiŋ, ate ye meŋ dante kiitiidulaa ɲiŋ to ko at the time kabiriŋ saayiŋ faŋo ɲiŋ fuel shortage be ke kaŋ waatoo meŋ na. Aniŋ fanaŋ niŋ i ye a jiibee ate witnessoo ɲiŋ ye meŋ lafaa kumakaŋo kaŋ jee to, ate ko Jah Oil had, Jah Oil ye meŋ soto wo le mu 1,800,000, komi 1,800,000, niŋ i naata liitiroo la meŋ be ko dieseloo, at the Gam Petroleum, wo le be maaboriŋ i bulu dépôt ɲiŋ to, aniŋ fanaŋ meŋ be ko liitari 60,000, wo mu muŋ ne ti isansoo, isansi laalaa teŋ petroloo, in the negative balance, komi meŋ niŋ i naata a maŋ ke, wo mu negative balance wo le ti, a yitandi ɲaameŋ. A ko niŋ i ye a jiibee at this particular juncture, komi ɲiŋ dinkiraa faŋo meŋ i be jee to ɲiŋ tunkuŋo. Niŋ i ye a jiibee witnessoo meŋ, ɲiŋ witnessoo ɲiŋ be meŋ fo kaŋ ko le mu, made it clear, a ye seneyandoo ke kuwolu la ka a loŋ ko that the issue, komi meŋ be ko kuwolu la karoo la puru lifting fuel, puru ka isansoo ɲiŋ ka kuwo wulindi koteke meŋ be ko fuel, ka meŋ na isansoo fuel, komi Gam Petroleum on the negative balance, komi niŋ i naata negative balance, balanceo meŋ maŋ soto teŋ, was a normal practice, komi ɲiŋ mu feŋ ne ti negative balance la karoo la ka ke le wo practiceoo ɲiŋ na, aniŋ fanaŋ have been the norm, komi ɲiŋ mu i la tara kuwolu le ti ka meŋ ke jee to since the inception, kabiriŋ saayiŋ ɲiŋ dinkiraa didaata wo le mu Gam Petroleum ɲiŋ ti, negative balance waati wo waati wo ka soto jee to le. So a ye meŋ dante, wo kumakaŋo fanaŋ nte a bee fo noo la, bari n be wo daŋ na wo le to, bari ntolu niŋ dinkiraalu meŋ be dookuwolu soto capacity la karoo la, ka meŋ businessoo ɲiŋ na, ate be wo le bee explain kaŋ ko niŋ i naata jiibee. So, muru kooma ŋa taa Standard fanaŋ koteke, nte a ɲiŋ bee fo noo la because kibaaroo ɲiŋ jamfata le. So niŋ modoo to, n lafita kibaari doo meŋ samba la naŋ, depiteo fanaŋ doo diyaamuta puru ECOWAS parliamentoo, komi mansakundaa ye many, many opportunity, mantaa beŋ jamaa, dinkiraalu, I mean, daa fondinkewolu ye, depiteo le ye ɲiŋ fo ECOWAS parliamentoo ɲiŋ ti. Ka continue kibaaroo ɲiŋ na, meŋ ye a safee wo le mu Alhaji Mane ti. Alhaji Mane, wo le mu Standard la kibaari taalaa ɲiŋ, a ye meŋ fo i ko, meŋ taata fo moo luulu depiteolu delegationolu Gambia, meŋ have told the sub-region, komi i la bendulaa ɲiŋ to, i ye meŋ fo wo bendulaa ɲiŋ to, wo le mu na sub-region of West Africa la parliamentoo ɲiŋ to, meŋ be Nigeria bankoo kaŋ, i la capital kutoo ɲiŋ to, i ka a fo daameŋ Abuja kunuŋ, i be beŋo la waatoo meŋ that the Gambia, wo le mu Gambia mansakundaa, a ye feŋ jamaa le create, kuu jamaa le create, i ka a fo meŋ na numerous programs, program jamaa, jamaa, jamaa de puru muŋ na doroŋ, actually, sa siisinoo ɲiŋ na, wo le mu ka kuwolu ke kutakuteyandi, ka i londi puru jumaa le, wo le mu ko i ka a fo meŋ na youthful population, wo le mu n na fondinkewolu jamaa ɲiŋ na karoo la i la dinkiraa ɲiŋ. Ka continue a ko fanaŋ niŋ i ye a jiibee bankoo ɲiŋ, i be meŋ witness kaŋ, witnessing a high level of youth unemployment. I ye wo fo jee to ko Gambia bankoo de, wo be jee de ɲaa be telindiŋ meŋ na koleyaa la, meŋ be ko dookuu sotobaliyaa la, niŋ i naata fondinkewolu la, niŋ i naata kemoo kono, percentage to 38, a be looriŋ wo le to. One of the highest, mu feŋ ne ti meŋ a semboo wara baake le, meŋ be ɲiŋ tunkuŋo to, niŋ i naata n na region ɲiŋ to, wo le mu Africa banku kulukuloo kaŋ, with more than, niŋ i naata Africa banku kulukuloo kaŋ, wo mu 79% le ti, wo le mu kemoo kono siitila 79. Niŋ i naata population la, niŋ i naata meŋ be under 35, wo le mu sanji 35, according to Statista, komeŋ ɲiŋ mennu ka yinkaroo ke ɲiŋ kuu siifaa la, wolu ye meŋ londi. Ka continue, delegation ɲiŋ meŋ taata Abuja teŋ, meŋ be ɲaato député ɲiŋ, i ka a fo a ye ko Bile G. Tunkara, ate le majority leader is in Abuja, ɲiŋ be Abuja saayiŋ teŋ, i taata jumaa la tooyaa la, wo le mu Gambia bankoo ɲiŋ. Puru report fanaŋ meŋ naata naa ke first ordinary session ɲiŋ to jee, komeŋ niŋ i naata ECOWAS la parliament ɲiŋ to, report ɲiŋ a la details o kuwolu meŋ be a kono wo le ɲiŋ ti, progress wo le ɲaata taa la kuwolu la, niŋ i naata ka kuwolu londi ka i taamandi meŋ be dendiŋ ECOWAS text ɲiŋ na karoo la, aniŋ fanaŋ protocol safeerolu la karoo la, aniŋ kuwolu siloolu la taamandiri ɲaa la, niŋ i naata and the way ɲaa la meŋ be ko ka taa ka tenteŋ forward for the complete region integration, wo le mu doroŋ puru n na region ɲiŋ be duŋ na ɲoo kono ɲaameŋ kuu wo kuu la, a ɲanta ka complete, a ɲanta taama la ɲaameŋ. A ko, i ye a jiibee for instance, komeŋ niŋ i naata kuwolu be temboo meŋ to saayiŋ teŋ, ka a jiibee wo la karoo la ko mansakundaa niŋ European Union ye i buloo dii ɲoo la le, ka a je ko, ka a fo meŋ na emergency trust fund, komeŋ niŋ i naata ŋataŋolu la kuwo la hataajoo meŋ kono, i ka fund meŋ ke wo karoo la, Africa has initiated, komeŋ meŋ feŋ ne detita le niŋ i naata fondinkewolu puru i bi naa naa ka i sembentuyaa ɲaameŋ projectolu la, i ka a fo meŋ na YEP. Wo project ɲiŋ niŋ European Union ye i buloo dii ɲoo la, wolu be wo ke kaŋ. A ko meŋ si naa naa sotondiroo ke kuwolu la, ka a je ko ka topotooroo ke fankoo la karoo la, suloolu be daameŋ to la mennu ka ɲiŋ kuwolu saabu, sako niŋ i naata irregular migration la, moolu mennu ka finti ka taa kooma siloo ɲiŋ na, meŋ si naa wolu fenke noo, daŋ noo ɲaameŋ niŋ i naata maakoyiroo la karoo la fondinkewolu la puru i si taa noo, i ka a fo meŋ na employment or entrepreneurship, wo meŋ faŋolu si kuu ke noo fayi. Niŋ i ye a jiibee ko, niŋ i ye a jiibee the 6 years project, ɲiŋ mu project le ti meŋ a bi taa fo sanji 5 wuccoo kono. Meŋ a datita January karoo le kono 2017, kabiriŋ mansakundaa kutoo naata, takes a market, komeŋ marché wala karoo la led approach puru i si naa naa doroŋ meŋ be ke la ɲaatonkayaa ti kuwolu la puru ka beteyandiroo ke niŋ i naata skill meccewolu la, aniŋ fanaŋ employability, komeŋ wo le si ke noo feŋ ti, ka moo taa dookuwo la a si soto noo ɲaameŋ meŋ potential semboo si naa wara puru muŋ na doroŋ niŋ i naata returning migrants wolu la karoo la meŋ be ka i murundi naŋ ka bo naŋ bandi bankoolu kaŋ, wo ka sayi ne fayi according to demand, komeŋ suloo be a la ɲaameŋ, niŋ i naata dookuwo la karoo la, dookuu marché wo ɲiŋ to, aniŋ fanaŋ simultaneously, komeŋ meŋ niŋ kuwolu bee bi taa noo ɲoo la meŋ ka a fo creating, si naa feŋ sotondi noo, feŋ dedaa noo meŋ be ko employment o, wo le mu niŋ i naata ka moolu taa dookuwo la ɲaameŋ, wo opportunity wo maŋ taa beŋo si soto noo ɲaadii le, ka a fo meŋ na along, niŋ i naata Gambia diŋolu la karoo la meŋ, i ka a fo meŋ na value chain, meŋ be ke la feŋ ti a be tara la cokiriŋ ɲoo bala, député wo ye meŋ fo teŋ report o ɲiŋ kono. So, i la beŋo ɲiŋ kuwo dikita wo le kaŋ, aniŋ fanaŋ i naata naa kalamutandoo ke ɲoo la jee ko de ɲiŋ report o ɲiŋ na karoo meŋ be ko YEP fondinkewolu la ɲiŋ project o ɲiŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti has either fo ka a dedaa puru muŋ na doroŋ a be kuulelu sabatindi la ka meŋ, i ka a fo meŋ na over 2000 jobs a si naa wo sabatindi noo bankoo kaŋ meŋ bi taa fo dookuwo 2000 puru fondinkewolu ye. Ka i karandi, ka karandiroo ke moolu la le de meŋ tambita 2500 la. Bari dookuwo ɲiŋ na karoo la a si naa naa feŋ soto noo meŋ be ko 2000. Meŋ dante in vocational skills, komeŋ niŋ i bota karambuŋ doolu to, i si naa taa karambuŋ doo to ka metier karaŋ jee, ka a fo miŋ na vocational skills and support, wala maakoyiroo la karoo la meŋ bi taa fo 3400 fondinkewolu la teŋ. Ko wolu on entrepreneurship, komeŋ i se kuu ke noo fayi, aniŋ fanaŋ i se futa noo komeŋ finance scheme, wo le mu dontoroo la kuwo la, i se futa noo wo to la ɲaameŋ, i se wo soto noo ɲaameŋ. Niŋ i ye a jiibee ko United Nations na ɲiŋ Capital Development Fund meŋ ka a fo teŋ UNCDF, komeŋ ɲiŋ jumaa le ka a kodoo dii, wo le mu European Union la, komeŋ niŋ i la partnership, komeŋ kafuɲooyaa la with the International Trade Centre, wo le mu ka daamiŋ kafoo meŋ ko International Trade Centre, ITC, aniŋ fanaŋ under the tutelage, komeŋ ka a kumandi meŋ na, of the government of Gambia, komeŋ Gambia government la karoo la ɲiŋ na, ka a kumandi ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ has equally, komeŋ wolu fanaŋ naata naa londiroo ke feŋ na meŋ be ko, ka a fo meŋ na job skill wala metier meŋ, dookuwo meŋ se metier sii noo. Ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ mu feŋ ne ti ɲiŋ finance la karoo la teŋ kodoo ka a fere i la kuu kunna wo le mu JSF for women, niŋ a la musoolu fanaŋ na karoo la fondinkee musoolu taa in the Gambia. Wo programoolu kabiriŋ 2018 wo fanaŋ data. Ko niŋ i ye a jiibee hamoolu meŋ ti to wo le mu ɲiŋ JSF ti, wo programoo ɲiŋ puru ka dilaaroo ke feŋ na meŋ be ko i se a sotondi noo meŋ bi taa fo 3000, wo be ke la muŋ ne ti direct job, komeŋ bi naa dookuwo meŋ be soto la directly ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono, niŋ i naata musoolu la karoo la aniŋ fondinkewolu meŋ thereby ka naa i se kafundiroo ke feŋ na jee to, meŋ be ke la stabilizing, ko ka laa tembendi, ko ka tenkundi niŋ i naata economic fankoo ɲiŋ na karoo la, wo to se tembe noo ɲaameŋ, niŋ i naata social and security situation na, wo le mu na jamaa kono aniŋ tankoo la karoo la, niŋ i naata wo situation la bankoo kaŋ, wo se wo sotondi noo ɲaameŋ, se wo tenkundi noo ɲaameŋ fankoo la karoo la. A ko through this initiative, komeŋ ɲiŋ kuwolu mennu i be a fo kaŋ teŋ ka a ke, a ko niŋ i ye a jiibee the programs komeŋ mennu ke kaŋ has made tremendous, ɲiŋ a ye kuu baa le ke, meŋ be ko kuwo ɲiŋ warata baake ka meŋ na feeroolu la tremendous efforts in facilitating meŋ be siloo sooneyandi niŋ i naata ka meŋ na social inclusive la, komeŋ be tara la meŋ kono niŋ i naata dookuwo la karoo la, be moolu taa la ɲaameŋ dookuwo la sako fondinkewolu aniŋ musoolu la karoo la teŋ with specific komeŋ dinkiraa i se meŋ londi meŋ be ko i se a emphasize wala ka a yitandi a ɲaama niŋ i naata wo le mu ka cikandiroo ke puru muŋ na gender equality, wo le musoolu niŋ kewo teema, i se kaaɲaŋ kuwolu to niŋ i be topotooroo ke la kuu doolu fanaŋ na meŋ be ko climate change aniŋ wolu bee be wolu kono la, wo le mu dandaŋo la puru jee falindiroo meŋ ka ke jee ko to tobendi ɲaameŋ, ripootoo ɲiŋ kono ye wo bee yitandi jee to le. Ka continue, a ye meŋ lafaa kumakaŋo kaŋ ko mansakundaa ɲiŋ be kalamutaroo ke kaŋ ne ŋatawolu la meŋ be laariŋ niŋ i ye a jiibee by a growing youthful population, komeŋ na bankoo fondinkewo be siyaa kaŋ ɲaameŋ, mansakundaa be a kalamuta ne ko kuu koleyaa kuwolu meŋ be jee to, aniŋ fanaŋ i ye a loŋ ne fanaŋ, i be a loŋ kaŋ fanaŋ ko niŋ i ye a jiibee issue la kuwolu la meŋ i be wulindi kaŋ many questions wala ɲininkaaroolu la karoo la, ko including meŋ be wolu bee kono wo le mu kuwolu la meŋ be dendiŋ dookuwo la karoo la employment o. Aniŋ fanaŋ the assuring komeŋ ka a je ko, ka ɲiŋ yitandi ko, ka ɲiŋ ke ko, wo le mu of a decent standard of living. Puru i se a je ko ɲiŋ baluuɲaa kendoo si soto noo ɲaameŋ, komeŋ duniyaa bee ka baluu ɲaameŋ duniyaa kono, wo fanaŋ si soto noo Gambia diŋolu la karoo la. Ko ripootoo ɲiŋ kono meŋ finta jee to, which also detail a kono meŋ be jee to, wo le mu among, wo naata naa ke kuwo doolu ti meŋ na siyaata baake kuu kotaŋolu la, niŋ i naata current economic kono, santeŋ fankoo be karoo meŋ to, sako niŋ i naata na jamaa be alihaaloo meŋ to Gambia bankoo kaŋ. I ko niŋ i naata fanaŋ security tankoo la karoo la aniŋ human right, hadamadiŋolu la ɲantoo, aniŋ fanaŋ health, wo le mu ɲiŋ jaata kendeyaa fanaŋ na karoo la, i ye ɲiŋ kumakaŋolu muruŋ kaŋ, muruŋ kaŋ jee le ko that, wo le mu Gambia is ever committed, Gambia be pareeriŋ ne soobeyaa la karoo la puru i si naa naa ideal samba naŋ meŋ, ka a fo meŋ na the regional bloc, wo le mu na maafaŋo ɲiŋ, kafoo ɲiŋ na karoo la, and that is, wo ɲiŋ mu feŋ, that it shall, komeŋ itolu, i te muru la kooma muumee ke, i te naafa la muumee ke, niŋ i naata kuwolu la, katakuwolu mennu i be a ke kaŋ puru muŋ na doroŋ, ndammaalu be na kuwolu dundu la ɲoo kono ɲaameŋ, wo le mu integration o ti, na ɲiŋ Africa bankoo kaŋ, wo region o ɲiŋ maafaŋo la meŋ be ko ECOWAS community, wo le mu na Africa tilijii bankoo la kumakaŋo dantaŋolu to, ka caameŋ keta, Abuja, five delegation o meŋ bota n na depitewolu kono meŋ taata maabee ɲiŋ dulaa to, i ye kacaa meŋ soto jee to. Ŋa a jiibee fo n na time siita le baŋ. Ok, saayiŋ niŋ ko mu, m be a jiibee la, let's go to point fo n se doo je noo point n se meŋ lafaa noo kaŋ kotaba ke. So, bari ŋa a jiibee ɲiŋ doolu wolu were very similar to the yesterday's one. Meŋ be ko ɲiŋ observe day meŋ i ye a fo teŋ ɲiŋ, this the third day a be naa kaŋ. Brikama Area Council taa mu jaraŋolu to fo bari wolu mu project olu le ti meŋ i ye a sign $9 million puru ka siloo dedaa Brikama la wo maafaŋo la. Ɲiŋ meŋ be ko ministry bundaa meŋ marata higher education o la, ŋa a jiibee fo a jamfata fo a maŋ jamfa baŋ. Anyway, jamfata le. We don't have enough time puru, bari n si a brief domandiŋ, wo le ɲiŋ ti ko ministry bundaa meŋ marata bankoo la higher education o ɲiŋ, i naata naa i ye tebeŋ kabeŋo sign i niŋ Sierra Leone na university ɲiŋ. Ɲiŋ mu press release le ti meŋ bota n na ministry bundaa ɲiŋ to. I ko minister meŋ marata n na higher education o la, aniŋ kisikisiroo la, aniŋ lukoo ɲiŋ, aniŋ feere kuwolu la, Professor Pierre Gomez, aniŋ delegation o meŋ, i bota Gambia bankoo kaŋ, delegation o meŋ be ko i la ministry bundaa ɲiŋ to, ko Gambia la college, meŋ i naata naa kumfaaroo ke i la visit la, i taata meŋ ke Sierra Leone bankoo kaŋ. Ko as follow up, komi i naata naa bula kuwolu meŋ noo kaŋ jee to, wo le mu series of consultation, wo le mu kuu jamaa la meŋ ka futa ɲoo ma ka kacaa, aniŋ fanaŋ ka dinkiraalu taa visit, and visit initiated by, komi ɲiŋ visitoo ɲiŋ meŋ i ye a ke jee to, meŋ ye a kuwo negotiate, wo le mu ate sayita meŋ noo to, meŋ be ko Dawda Joof ɲiŋ, meŋ be ko saayiŋ vice president ɲiŋ. So, ate wo le ɲiŋ kuwo topatoo fo a pareeta, so, itolu naata naa ka continue kuwo ɲiŋ. Ko niŋ i ye a jiibee Gambia College la, aniŋ Gambia College la management o ɲiŋ, muru ka a je ko puru i taata ka taa feŋ karaŋ meŋ be ko falindiri keeɲaa la, niŋ i naata processolu la, puru taamantiriɲaalu la, meŋ ka naa ke, wo le mu jumaalu ti, wo dinkiraa ɲiŋ taken by, ɲiŋ doolu ye be meŋ ke kaŋ, wo le mu Sierra Leone i la ɲiŋ diŋ college ɲiŋ, ko puru degree awarding, wo le mu ka degree dii institution o ɲiŋ. Komi, for example, niŋ i naata i ka a fo dinkiraa meŋ ko Milton Margai Technical University ɲiŋ meŋ be Freetown, i la capital o ɲiŋ, aniŋ Polytechnic Ngala University, wo bee be Sierra Leone bankoo ɲiŋ ne kaŋ. Ko ɲiŋ naata naa, meŋ naata naa bula wo noo kaŋ, wo le ɲiŋ ti i ye siiɲaaroo ke, niŋ i naata i ko general framework komi i la ɲiŋ dookuwolu bee, meŋ be a kono cooperation o kafuɲoomoo la, ka taa ka kambeŋ kuwo to meŋ be ke la ɲiŋ banku fuloolu, wo mansakundaa fuloolu teema. So, ɲiŋ ne keta i la siloo dayiloo ti. So, a maŋ jara ŋa a bee samba naŋ because time o te n bulu. So, m be a fo la le ko m be daŋ na jaŋ ne fo teneŋ luŋo la. So, ala baraka. Aniŋ ali baadiŋ Alhaji Adamu, AIR Radio Spain bankoo kaŋ, ali si a to ɲiŋ kono.